Eni ısırdığında paniğe kapılma. Keneyi kolonya, yağ gibi maddelerle çıkarmaya çalışma. Cımbızla, deriye en yakın yerden tut ve yavaşça çek. Kenenin parçalanmamasına dikkat et. Çıkarınca mutlaka doktora başvur. Keneyi saklayıp doktora gösterebilirsin. Açık alanlarda koruyucu kıyafet giy. Kenenin olduğu yerlerden uzak durmaya çalış. Keneyi sıkmadan, deriye yakın tutup çekerek çıkarın. Üzerine hiçbir kimyasal madde dökmeyin. Çıkarınca doktora gidin. Kenenin olduğu ortamdan uzak durmaya çalışın, açık alanlarda koruyucu kıyafet giyin.